mak lei, kane aipau ze i tew aibe ne i nam kau lei, achu nam kau lei, chize du sau dai na. Anui a ya, kerang ne kerang so mi nzame so, nzame so, chize, heuneng lungki chuk zei mak ze chuk. Chipau ze du dau lak rei lei. Perung gam ne mi lung chuk zei mak ze chu tei bamme du, chize du dau lak lei. Nang kangpeu, du du nang ne nang gu life career ge, nang kangpui du du, azangpui ne nang gu life ge disturb ra lei di na, heleume kerai ge du, herangme kerai ge du. Azangpui ne nang chu disturb ra lei na, chize du sau ne lau, nang kangpui du du sau ne lau. Nang kangpeu du du sau ne lau. Chipau pui zene, chipau peu zene, nang gu life career ge disturb chang ze la lei zena. Nang chu teinam kau chang, chi du, teinam ga, leu lei azang ne i Guwahati tat mai, azang ne tinggeu sun ne kau da sui. Delhi tat mai, azang ne tinggeu kam admission lei pi kam, ata bam mak lei pi kam, kau ga, azang du lei ngka ne sawai da lei ya. Leu lei azang du lei sawai mak zan du. Batola tew wang sam di sui di, sang lei. Mi leu si kia lei kia dau de la ka. Pa ne tuan lai ne ge pa ne achu, ampui hang a pa ne siam mai da. Achu lei receive tew zun, ampui hang lei ketai zun, a i bam ra ram lei ze ketai tuk kai da. Kanramme lei achu pung tat teleu da. Kane chipau ramme pi ga nggia nggia. Kane pechu ngua pam bam lei ne ga leu si ka tat lei disturb kesang. Tewsabe ne, tewsabe ne, tari sang, leu sau dau la ka. Ai ramme du anui dage lam lei. Sudu, hangkatpeu ne, rang ne, mâ rasam ge, anui Zeme rasam lau dei, anui ringki chuk zei mak ze perung kau lei, zeu ze pa ka sui pum, rasam sa liau lei. Azangpeu ze, tatpat ze lei. Hênam, tatpe lape ze, wi, hangkatpeu ram tat ra kau, hênam ram kau, hingbang zeu ne, hingbang zeu ai de lei, be, forest kedibe. Madau, heran reu zeu de, heran reu hingbang kedibe ne, chak bambe, kak ge pa tatpe la ze, azang ram pa tat ra hangge, pa tau di kasangbe, pa tatpat lei. A tatpat tat ge, chipau ram tat ka pem, wangchang mak ge nggeu, nggeu di di, be hedui ti kalui. De, leu su du, teleu ma, nai, nai kau. A ka, ka rabe, kacheu ba, kacheu du ga da, sumzing kau da. Daga kau tew ramme ning ning, dage chige, nria put ramme, tau tim, ze nria pum ramme ze. Teleu, ai lu ze, ra kam, ai lu ze chigene, nei kau, tew lu ze pa, suipat de lei kau. Saipat ze, saipat, saipat ze, saipat chang sing, chuna, aipau nria pum ramme ziegene i nggeu ki ka lu da, sui sang da, ra zang lei, sui pum na, sa dia kai lei kam lu, nria pum gu tew da ra. Azang ne, azang ziegene i nggeu ki ka da. I tat bamme pum tat ku lei, pum pak, ra lu pum pak ka zi lau we. Ena, nria pum pak mak ze ze, hi lu ge pum lu ze. Chipau ze pung lu ze tat lei ku lu zang ze. Pa pak ki ma ga, table so, pa so ra pe ria di kau ga, nim. Pa chu lu ze du, nim, keu ra pe ria, kau ga ma ga, pum kai ria gum ze, tesuai lu ze, rat kai lu, hie lu ze, ma kau ga chipau ze pung lu tat lei kau. Pesui bring ma, pung ai lu ze pa tua pechai bam pe du ze nchi, nria du ze, nria pum ze, nang ne be gita, nang ne be gita hei, hei ya ze, tat tat de ga nam kang tat dau de lei kau, nam kang tat dau de ga, chap ket, ya tat kai, ya kelame pi ne chap ket, ya me pi tat kai, kelame pi ne chap ket, tat dau de la ka. A cheu ze, raibe lua cheu ze, pung bam na kane, cheu, tat ka de lei kau. Chi lei ze, ya pe kei ramme zene, chap ket, chap ket. Hei, pedung ga sang di, nza dun. Azangpeu de i pung bam di na, i tat rabe ram ze, tat chang dai ra mak ka, sawai lu de, pa tat te ga tat lu zai. Pe ta ra de, pe gu destination chang lu de lei, ze gu ni. Anui gu life pe du aigum kau lam lei. Nria pum ne lei pechu nggeu ki a ngua ngua kai bei de lei. Nria pum dau lube ziegene pa chua chua ka lu de lei. Pa ta success lu de lei. Kane nria pum du za sawai rabe lua lei nang di sui. Nang chu admission du ngua tew bei lau de lei. Hereuki lei ze ngua tat kai bei lau de lei. Nang gu ren nang lei ze peu la lau de lei. Kane nang gu life ge chipaupeu zene hindrance chang ze nang chu disturb tewbe kau chang di zai na. Sawa chang du sui heu. Sui pum gum de, pum de, pum bam mo. Taiwang bam na nang gu life sa tew sia du sui, ngeuki ka mak ta di lei de me. Taiwang chang la te nam, nreu zeu ge zei di chi nra put pau lu ze, zei di ta ra suna, kenu ngeuki ka mak ta di lei de me chi nra put pau lu ta pro bam ma suna. Chigum ze, azangpeu du ngua bam bam ra suna, azangpeu du ngua bam bam ra suna, o ki ge ren du peu du ma, mi ki ge bam bam di na, chi lei de rei, i rei de sui. Anui gu life ge aipau ram du lam lei, lungmang ge keu lu. Azang ne chu, chu da, chu da ting ge zung ne da tuition sa rang du ka tai chu ne rangkâng du pe da. Kane lokat ngai lu daga mi kangme du disturb. Chipau ze du lam lei. Chipau ziegene nang kehungbe kau dau leu zai ne du. Chize du nang gu career ge nang sau ra chang lei ze du. Sau ra hangge anui kanangbe kau lei. Aige Pastor Daniel be ne nai. Hangkatpeu ram ge wang anui ze za gau dau dai lak lei. Ga hangkatpeu ze pe nâu tew nei nei, nei ne, peitung rung. Pa ne peitung rung aibe ge chingpeu lu du, peitung pa bam. Pedum gabe tak, tew tui lu mei, tew tui mak. Ta lei la. Lokat pa driver tewbe ting ge, pe zei kam hangge, puai lu, zei zei, lu de ga, tat pe chi mak ta lei la. Loss. Azangpeu nâu tew tui lu mei, dalgi ne tew tui lu gu ma. Last wang dai ga, ziemme ne pie de ga, anui ziemme gu society ge, pechu pie de ga, pe gu status ze, tam down, rapeu nâu rei. Chi du driver nâu rei. Me gu status ze, di ka zang gu mei chi ze. Ta ka zang gu sui.